فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Лераме вежарий, тахана Дала мукъалахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьуьжарехь кхиъна болуш болчу сийлахьчу асхьабийн къонахаллех а, турпаллех цхьа дакъа дуьйцур ду вай. ГӀазватул Ахьзаб бохуш, Дала Къуръан чохь шен цӀарах доссийна сурат долуш гӀазот хилла. ГӀазватул Хандакъ олу цунах, йоккха окоп яьккхина долуш долу гӀазот ду иза. Мединатан гондахьа Салманул Фариси бохучу сийлахьчу асхьабо, Дела реза хила цунна, вай Делан Элчане элира, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта шен цхьа тактика яра, цхьа хьийла дийр дара вай, йоккха окоп а яьккхина, тӀаккха оцу окопе сехьа а бевлла, чувала гӀерташ верг сайга Ӏаддеттарш бойур бара вай уьш аьлла. Дика ду, мегар ду аьлла, гӀазотана уьш арабевллера. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш уьш берриге вовшахтоьхчи, 3000 бара уьш, дуьхьал латабаьхкина хилла болуш болу керист нах, уьш 10 000 вара. Вай неравный бой олуш долу хӀума ду, оццул уьш дукха а болуш, тӀаккха уьш оцу окопан сехьа мел волуш верг хӀокхара, и сайга Ӏадаш а детташ, чу эгош бара цара уьш, цу дийнахьа сехьа ваьлла шиъ бен ма вацара хьуна боху. Сехьа валавелла. И шиъ мила шиъ вара хьуна аьлчи, цхьаъ Абу ЖахӀил кӀант Ӏикримат вара, цу заманахь керст вара иза, Макка яьккхинчул тӀаьхьа ийман дуьллу цо. Ӏамр ибн Вудд ал-Ӏамири бохуш, Ӏамр бохуш кхин цхьа стаг а вара. И шиъ сехьа ваьлчи, церан деналла, церан майралла, церан говзалла гойту оцу балхо. Амма и Ӏамр бин Вудд, и мила вара хьуна аьлчи, шен заманахь цхьаммо дас эшийна а вацара иза, чӀогӀа майра а вара иза, чӀогӀа онда а вара иза. Цунна тур шина стаге айлуш доцуш, оццул онда тур дара цо лелош. Хан мел яра шуна цунна аьлчи, цхьаболчара 80 шо дара боху цунна, цхьаболчара 90 шо а дара боху цунна. Оццул чӀогӀа майра стаг хилла иза, ша мел верг цунах кхоьруш хиллера, тӀаккха ислам дин кхайкхадале хьалха цунах латаваьхьаш схьа а ца хиллера, шен хье тӀе коьрте цӀен чалба а йоьхкий, иштта цхьа маса пиро хьалха уллуш хилла цо, цуьнан маьӀна хӀун хилла, шена дуьхьал ваьлларг цо валарна кечам бойла олий, цуьнан дуьхьал лата везачо сиха цӀа а воьдий, шен зударшка весет яздора боху, ша дӀаваьлча дан дезарг дуьйцуш. Иштта оцу Ӏамр бин Вудд бохуш волчу оцу Делан мостагӀчо вай Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, мохь тоьхна хилла цо. Мохь тохар бахьана хӀун ду, вайна ма-хаъара, латар церан дӀадоладалле хьалха дехьара а, сехьара а, уггар деналла деш, онда берш масех цхьаъ, шиъ, кхоъ хьа а волий, вовшашна латуьйтуш хилла-кх цара. Цхьадолчу хьелашкахь эццахь леттарг тоьлларг тӀамехь тола а толий, дӀасабовлуш хилла уьш. Оцу Делан мостагӀчо Ӏамр бин Вуддас вай Элчане мохь туьйхира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, «Я Мухьаммад!» аьлла. «Хьо вац кхайкхош, шух белларш ялсамани чохь бу, тхох белларш жоьжахатехь бу», аьлла. «Ша тахана чӀогӀа жоьжахати ваха хьаьгна ву-кх, шух цхьа а вуй, шеца лата а летта, ялсамане ваха хьаьгна», элира. Массарна, и Ӏамр бин Вудд массарна вевзаш ву и, онда стаг ву и, и эшийна, цунна дуьхьал вала дан хӀума доцуш, оццул чӀогӀа онда стаг ву иза, тап аьлла Ӏаш хиллера, цо мохь ма тоьхнехьа, хьал мила иккхира тӀаккха? 25 шо долуш цхьа жима стаг вара, Делан лом, Делан Элчан девешин кӀант турпалхьа лелла хьал иккхира тӀаккха: «Я РасулаллахӀ, ша ву-кх хьуна цунна дуьхьал вала», аьлла. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьела ваха, Ӏамр бин Вудд ма ву иза», элира цо. Турпал Ӏелиг лаца делира и ша вахийтина. Юха мохь туьйхира оцу Делан мостагӀчо: «Я Мухьаммад! Шух белларш ялсамани чохь бу, тхох белларш жоьжахати чохь бу ца боху ахь? Ша чӀогӀа жоьжахати ваха хьаьгна ву хьуна, шух цхьа а вуй, шеца лата а летта, ялсамане ваха хьаьгна», аьлла, шолгӀа мохь туьйхира цо. Турпал Ӏела тӀаккха юха хьал иккхира: «Я РасулаллахӀ, ша латийтахьа цунах, ша ву-кх цунна дуьхьал», аьлла. «Ӏела, элира цо, ваха, иза-м Ӏамр бин Вудд вай», аьлла. Ӏелам наха боху маьӀна деш, пайхамаро хӀунда алара боху, Ӏалайхиссалату вассалам, И Ӏелах шекош ца аьллера хьуна цо. Ӏелин деналла, цуьнан майралла, цуьнан къонахалла, цуьнан тӀеман говзалла шена йовззашехьа, ши маьӀна дина Ӏеламнаха, и ваха хаа вара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Сихаллехь хӀуманна, сихаллехь хӀума тӀе а лаьцна, хьо сиха ара ца эккхар, ахь ойла а йина, хаза решение принимать дечу заманчохь хьо сиха вала везаш ца хилар, шолгӀаниг Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, турпал Ӏела карзахвоккхуш вара боху. Кхин а цуьнан майралла карзахйоккхуш яра боху цо. Юха, о Делан мостагӀчо, кхозлагӀа мохь туьйхира цо, ша дуьххьара шозлагӀа мохь ма тохара. Юха Ӏела хьала иккхира тӀаккха: «Я РасулаллахӀ, ша ву-кх цунна дуьхьал лата», — аьлла. ТӀаккха хӀун дира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? «Хьавел, Ӏела», — аьлла. Шен коьртара чалба хьа а яьккхина, турпал Ӏелин коьртан чалба хьалшийра цо. Шен тур хьа а эцна, турпал Ӏелига тур дӀаделира цо. Ойла е аша цу белхан тӀаккха. Дуьххьара дуьйна дӀа элчано мохь тоьхна хиллехьара, хӀокху шен тураца Ӏамр бин Вуддаца лата майра мила ву шун аьллехьара, иттаннашкахь, бӀеннашкахь хьалаелхар бара боху, хӀунда аьлча Делан элчан тур керахь хилча, ша верг майра хир ма ву. Экзамен дуьххьара Ӏеле кхаьчнера. Коьрта чалба а хьарчийна, шен тур цунна дӀа а делла, Делан элчано доӀа дира боху: «ХӀай веза хилла волу Дела, Ухьудехь Хьамзатах ваьккхира ахь ша. Тахана Ӏелах ма ваккхалахь ша. Ӏела виталахь шена», — аьлла. Элчано доӀа дира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Аллахумма аӀинхӀу ӀалайхӀи», хӀай веза хилла волу Дела, оцу Ӏамр Вуддан тӀехь Ӏелина гӀо делахь аьлла. Элчано доӀа дира. Элчан чалбий, элчан туррий, элчан доӀий шеца а долуш ша, турпал Ӏела, майра волуш, къонах волуш, каде волуш чу хьаьдира иза. Йоьшуш байташ йолуш: «ХӀей, — элира цо шен мостагӀчуьнга, — хьо сиха ма лолахь, ахь динчу кхайкхарна жоп луш стаг хьуна карийна хьуна, ша вогӀуш ву хьуна», — элира цо. ТӀаккха оцу Ӏамр бин Вуддан дуьхьал хӀоьттира турпал Ӏела, Дела реза хила цунна, Дала юьхь лелийла цунна. Ӏамр бин Вуд шен говрахь вара, гӀаш тӀевеана Ӏела вара. «Хьо мила ву?» — элира цо. «Хьо бер ца даийтича, хьол жиманиг кхин вацара царна юккъехь шен туре ватӀавайта, шен туре хадавайта аьлла ца везаш», — элира цо. Турпал Ӏелас элира тӀаккха: «ВаллахӀи, ма хаза дешнаш ду цо аьлларш. Шен тӀехьа болуш болу, шен букъа тӀехьа болуш болу вежарий буй, церан сий лардеш цо аьлла хилла долуш долу дешнаш. Ша шен накъосташна юкъахь уггар лахарниг ву хьуна, уггар гӀийланиг ву хьуна. ВаллахӀи, церах цхьанна дуьхьал хӀотта хьакъ долуш ма вац хьо», — элира. «Уьш шел лакхара бу хьуна, уьш къонахий бу хьуна. Хьо хӀумма йоцу хӀума йолун дела, хьо гӀийла хӀума йолун дела, шайна юкъахь гӀийланиг ваийтина-кх хьуна дуьхьал», — элира. «Цхьаннах тера хета шена хьо», — элира Ӏамр бин Вудас, — «хьо мила ву?» — аьлла. «Ша Абу ТӀалиб кӀант Ӏела ву хьуна», — элира цо. Абу ТӀалиб оцу Ӏамр бин Вудди доттагӀа хилла хиллера. «ДӀавала, дӀаволо шена хьалхара. Хьан да шен доттагӀа вара. Хьо вен вийна, хьан ден дог духо ца лаьа шена и каш чохь волуш», — элира цо. Ӏелас элира тӀаккха: «Хьан да-м ца хилла шен доттагӀа, ша-м хьо вен лууш ву хьуна», — элира цо. «ДӀавала, дӀаволо, — элира, — юха а ца лаьа шена. Цхьа баккхийчарех, къонахех стаг дуьхьал ваккха шена». «Собар де», — элира Ӏелас. ЧӀогӀа хьекъал долуш стаг хилла иза, элчан хьуьжарехь кхиъна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира: «ХӀай Ӏамр, ахь йина чӀагӀо ю массарна гӀараяьлла, кхо хӀума хьайна хьалха диллича, царах цхьаъ хьала вахьа ахь къобалдийр ду аьлла, тӀеэцна чӀагӀо ю ша», — элира. «Ша кхо хӀума хьалха дуьллу хьуна, царах цхьаъ харжалахь», — элира. «Хьан да хьалхарниг», — элира. «Ашхаду ан ла илаха иллаллаху ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах алахь, ахь и алахь, хьо ислам дине вогӀур, хьан цӀий Ӏано йиш яцара тӀаккха», — элира. Хьовсийша боху, ислам дин бакъонций бен ма цхьанне де цӀий Ӏанош деана ислам дин дац иза, цӀий Ӏено шовкъе хилла деана ислам дин дац иза, кӀелхьарваккха иймане веана кхайкхам бира цо цуьнга. ХӀокху Делан мостагӀчо хӀун элира? «Хьавала», — элира. «Шен корта оцу жоьжахатин бухахь кӀоргахь болушшехь эр ма дацара ша иза», — элира цо. Оццул чӀогӀа куралла йира цо. «ШолгӀаниг хьан да», — элира шена. «ДӀаваха веза хьо кхузара», — элира, — «Делан элчанна дуьхьал ахь тӀом бийр боцуш тӀаккхара дӀадоьрзур ду», — элира цо. ДӀавала, бер дуьхьал а деана, цо къахкийна бохуш, вуьйцур ву ша, ша цхьанне меттехь тӀамехь цхьанне ден юхаваьлла вац ша, элира цо. КхозлагӀа элира Ӏелас, Дела реза хила цунна: «Дика ду тӀаккха, — элира, — хьо говрахь а волуш, ша лаьттахь волуш лата веза вай шиъ», — элира. Эццехь оьгӀазвахана иза, сийсазвеш ма ву цо и тӀаккха. Эццехь оьгӀазвахана, Ӏамр бин Вуд говрара вахьа а воьссина, шен тур даьккхина, тоьхна, говрийн когаш хадийна вахьа йожийра цо иза. Оцу меттехь дӀалетира боху и шиъ тӀаккха. Чан яьлла хилла асхьабашна, и шиъ гуш ца хилла и шиъ хьаьрчина. Цо тоьхна хилла долуш долу тур, Турпал Ӏелас, Дела реза хила цунна, шен дуьхьал лаьцна хилла йолуш йолу шитту, цуьнах тур чекхдаьлла, Ӏелин хьаж тӀе хьакхалуш, гӀеххьа Ӏелин хьаж делла а доьллуш, тур тоьхна хиллера цо Ӏелина. Турпал Ӏелас хӀо белшанний, хӀо вортанний юккъе тоьхна хадийна вахьа виллина хиллера, ша таран чуьра хьадетташ хилла долуш долу цӀий санна, цӀий хьаладиттира. «Аллаху акбар!» аьлла, оцу чен юккъехула Турпал Ӏелас мохь дуьйхира, элчанна, асхьабашна Ӏела тоьллий хиира. Веллиш цуьнан корта хьа а баьккхина, элчан тур баьххье, оцу Делан мостагӀчун корта хьа а бохьуш, элчанна тӀаьхьа веара Турпал Ӏела. Делера салават-салам маршалла Делан элчанна хилла, Дала юьхь лелийла-кх вай сийлахьчу Турпал асхьабий, Турпал Ӏелий. Ӏеламнаха хӀун олу аьлча, хӀара дийцар дийцичи, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Турпал Ӏелина хьаж тӀедехнарг шен суннатах чел бера шуна. Цо дӀакховдийна долуш долу тур майралла, тӀеман говзалла, и некъ бара шуна. Цо Деле доӀа дар, доӀийца Дала цунна белла хилла болуш болу толам бара шуна иза. Толам, Делан элчанах тасавелча, цуьнан суннатах тасавелча, цуьнан тӀеман говзалла хьаэцча, доӀа дарца, АллахӀ Деле хьеставаларца, АллахӀ Дала толам ло боху. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен а, элчанна а мостагӀашна тӀехь АллахӀ Дала толам лойла вай бусалба нахана. Дала шайн элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа барт бина, мостагӀчунна тӀехь толадойла. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.